¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Pues bueno, vamos a volar el nuevo Bristol V8 de Delta México Aviación. Y pues bueno, aquí lo tenemos y pues vamos a ver qué tal. Y seguramente este avión te va a interesar. Está equipado con un motor Rotax 912 de 100 caballos, reconocido en la aviación de entrenamiento. Además, incorpora un sistema de paracaídas balístico que ofrece un nivel de seguridad adicional. A continuación, te compartimos más detalles claves de este equipo. Es un modelo muy fácil de volar, es un avión ala alta. Viene todo el equipamiento pues que se pudo pedir, ¿no? Prácticamente es full equipo. Hélice de paso variable, 2 pantallas FPX, el transponder con in and out, correcto. Traemos así que básicamente todo de bordo. Y bueno, pues es un excelente avión para practicar, sobre todo en comercial, para precios comerciales. Luego pues esperamos que todos los alumnos lo aprovechen de la forma naranja. Así es, muchas gracias.